Ni 37nak. Pathian cun mi a ngai poimawh tuk. Cutikah Bawipa in zan khat sungah a kho ih zan khat sungih a voi ṭheh salmi, na phun lomi le na tuh lomi umhri hrangah zaangfahnak na nei. Cuti a si ahcun hi a nasa zetmi Nineveh khua, kehlam kut le vorhlam kut hman a thleidang thiam hrih lotu minung 120,000 umnak le ṭilva tla siar cawk lo umnak khua hi zaangfah loin maw ka um ding, tiah a ti. Jonah bung 4 cang 10 in cang 11. Thukham hlun sungah a hlawhtling bikmi evangelist cu Jonah a si ko ding, nain a hlawhtlinnak parah a thinheng riangri. Nineveh pawl cu an sualnak vekin tuar curco hai sehla a duh. Asinain Pathian cun misualral Nineveh khuami pawl ih nunnak ziangtlukin a ngai poimawh timi a langter. Misual pittawp ti ih kan timi hell ram tla ding awm tawk cia ti ih kan timi an thlarau nun kan ngaihsak lomi pawl ngai poimawh zettu cu kan Pathian a si. Na beidongter thlohthlo ding khawp ih misual a si hmanah thlarau hlo na siaherhmi mi pakhat hi Pathian in a ngai poimawh zet a si. Thinlung ruahnak sual na neihmi sir awla Pathian ih duhdawtnak maksak cu a hnenah na langter theinak dingah thlacam aw.